Amek i tessneḍ Mḥend, yeɛni, amek? Ih, Mḥend, taqsiṭ. Taqsiṭ, bon, cfiɣ, nekkini qqimeɣ akka, netta yesɣar yessne ula d lprimaire. Nekkini ɛelfeɣ-d ɣef tzemmurt. Ambeɛd muqleɣ timuqlin la route amzun i yeɛǧeb di lkidis. Ambeɛd tegma tayri gar-aneɣ, ambeɛd nekkini ẓriɣ d netta ara, netta yeẓra belli d nekkini aya. Di la route amezwaru. Allah ibarek. Muqleɣ-t kan akka. Netta iɛǧeb-iyi, nekkini ɛǧbeɣ-as. Ihi dɣa kulci mebruk. D'ailleurs, di ccetwa i nezweǧ, mačči deg unebdu. Yah. Dɣa di ccetwa i nezweǧ nekk yid-s. Amek? C'est parce que deg unebdu cebḥeɣ aṭas, yettagad i yi-ttawin. D'ailleurs, cfiɣ asmi nezweǧ ass-nni d adfel. Comme taddart-nsen attan ddaw Micli, dɣa yewwi-yi s liski, s ṭṭmeḥ n ucceṭ. Allah ibarek. Netta s ucaci, nekkini s ucaci, yak ruḥeɣ-asen cortège. Amek yeɛni? Ruḥeɣ-asen, ruḥeɣ cortège. Ih, c'est parce que la robe blanche. La robe blanche-nni-inu d tacebḥant. Rnu-yas adfel. Ambeɛd sakin adfel, ambeɛd sakin akortij iḥu akka i tḥuza i teẓrut n taɣma.